Hello, guai, dam hiam o? Tuni news thak tuamtuam om ina, tuate simna nei ni na maw. Hi na hi channel a hawsak zelte ahi zong ina, i video tung pan ina comment ong piate kipan nakpi tak ina lungdam ei maw. Hi na comment ong piate tungtawn ina kei zong kipuahphat na di om maw. Tua hi mana kei zong hanciam toto di hing ci ina ong gen nuam ing ei. Khai le guai, tuni news bang thuthang om hiam cih leh, khatna ah PDF Zoland le CNDF te kipawlkhawm in Kawl galkapte tawh kikaptuah ta uh hi ci maw. Hi na October 30 ni news hi na, Tedim lam pan Taingen lamah gal a kuan Kawl galkapte le PDF Zoland, CNDF te Dimlo khuakhungah kikaptuah ta uh hi ci na kiza hi. Kawlpi pan hong kahto Kawl galkapte CC te in nang uh a mualpi khantaih khahsuah khin uh hi ci maw. Tu-in ahih leh Theizang khua kim panin ah CC te in nang leuleu uh hi ci. Kawl galkapte in ah Taingen a lak sawm uh hi a, sak le khang panin ah a kuan uh ahi hi. Tua kidona panin ah CNDF si-ing khat in ah zan ni in ah a nuntakna mual hong liamsan khin ta hi ci in ah tua bangin ah news thuthak na om ei. Hi na PDF Zoland le CNDF te pangkhawm in ah Kawl galkapte tawh kikaptuahna Chin State sung lamah maw taw, i Dimlo khua ahi zongin ah, a mualpi kimah ahi zongin ah tua bangin ah amau kigel kikaptuahna a na om hi ei maw. Ok, ciangin a zomah Mandalay PDF te lam panin ah thusuahsakna hong nei un ah, tua in bang hiam cih leh TNLA in ah Mugo Myo le Mumei Myo Kawl galkapte a piak kik uh hang un ko mipi galkapte in Mugo Myo Kawl galkapte ka pia zo kei ding uh hi ci in ah Mandalay PDF in ah thusuahsakna na nei uh hi. Mandalay Region a om Mugo City a kem TNLA te in ah Mugo City pen Kawl galkapte tungah a ap kik uh hang un ko a mun a om mipi galkapte in ah Mugo khuapi pan ka taikhia kei ding uh hi ci in ah genna nei a, ka do ding uh hi ci in ah Mandalay PDF in ah October 29 ni in ah nitak lam in ah tangkona na nei thei uh hi. TNLA te in ah a laksa uh Mugo Myo le Mumei khuapi nih panin ah a kihemkhia ding le Kawl galkapte tawh kikapna khawl ding, kikap nawn loh ding vai in ah saithuna ka nei khin uh hi ci-in TNLA phungpi panin ah tuni in ah thusuahsakna na nei uh hi. Sente kimuhkhoppihna a kua veina October 27 panin ah 28 ni nih sung Sente kimuhkhoppihna panin ah khuapi nih piak kik ding le kidona khawl ding vai thukimna sai a na thu uh ahi hi. Tua manin ah Sente hangin ah Nawngchu ahi zongin, Kyaukme ahi zongin, Tipaw, Lashu le Tapeichin a cih khuapite TNLA le MNDAA te in ah Kawl galkapte pia kik uh a, tu in ah Mugo le Mumei zong a pia kik lai uh ahi hi ci in ah hih bangin ah Mandalay PDF in ah thusuahsakna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah TNLA le MNDAA in a laksa uh khuapi sagih bang hih Min Aung Hlaing SSC te kiangah hong na a ap kik ding uh suak a, ahi zongin ah Mandalay PDF in ah Mugo khuapi pen ka pia zo kei ding uh hi, tua mun panin ah ka taikhia kei ding uh a, Min Aung Hlaing SSC te ka do ding uh hi ci in ah tua bangin ah thusuahsakna hong nei uh hi. CDM Siyin te in ah Kawl galkapte a nanna panun CDM Siyin galkap khat in hong nusia a, kidona nasia mahmah lai hi ci in ah Zalen News panin ah tua bangin ah thusuahsakna hong nei uh hi. October 29 sun nai 2 le a lang PM hunin CDM Siyin te in ah Kawl galkapte a nanna panun CDM Siyin mipi galkap Mungpi in hong nusia hi ci-in CDM Siyin te in ah tua bangin ah thusuahsakna hong nei uh hi. Kawl galkapte phuaih li kisuah uh a, mun li pan Sihzang kuam hong lut uh hi. Mualpi khantaih panin ah kinang masa a, tua lai pan kidona hong piangin CDM Siyin galhang khat in tua kidona pan gam le minam ading a nuntakna hong piakhia hi. Ahi hangin ko a cian laitengin nang tinten lai ding hi ung ci in ah CDM Siyin te makai lam panin ah tua bangin ah thusuahsakna hong nei uh hi. Ciangin ah hiah Zomi Lengthe Media panin ah aman ama ngaihsutna i hiam maw, thusuahsakna hong nei in ah, tua in bang hiam cih leh, CNA le Tedim ci in ah thulu guan in ah, Tedim panin ah, Tedim pen PDF Zoland ten susia lo ding a, hi mah leh CNA te khut panin ah kisusia ding hi. CNA ten Tedim hong kap ni pen Tedim kisiat ni hong hi ding hi. CNA te kikapna pan guallel in nungtolh zel uh ahih manin a tawpna ah Tedim hong tung thei ding uh hi. Tedim le galkap bu tenah biakna siate kimuhpihna nei-in ko hong kikap kei leh bangmah ka cih kei ding uh a, ahi hangin hong kikap leh Tedim ka haltum ding uh hi, ci-inah gen uh hi. Ngaihsut dih in hih thu, ci-inah aman genna hong nei beh inah, bang hang CNA ten Hakha a va do masa loin Zogamah gal hong do uh hiam? Tuteng kiteelna ah Zomiten thuneihna i ngah ding lau uh a, hong haza uh ahih manin thu i neih theih loh nadingin a dang tuamtuam tawh hong zangin hong kimawlpih uh hi. CNA te ngian a tel thei dingin Topan na lungsim uh hong honsak ta hen, ci-inah hih Zomi Lengthe Media a nei inah tua banginah tua page paninah hong thusuahsakna hong nei hi. Hih tungtawninah nang i muhna na gen nop om leh comment ah ngat in maw. Cianginah hia Facebook paninah Zo Khan Khual inah ama ngaihsutnate hong atkhia inah tua in bang hiam cihleh, galkapten Mualpi la uh, Taingen lamah, Taingen lam nai uh ci maw. October 29 nitak lam nai 5 PM kimin Kawl galkapten CNA le CC in a ukgam control area Mualpi olno takinah lakiksak ziau uh hi. Kikapna nasia lua om loin CNA le CC ten a panmun uh bunker uh nusia in kikhen thangmang uh hi. Kawl galkapten Mualpi a lak khit uh teh Taingen lam manawh in pai uh ci-in zong kiza a, CDM Siyin ten zong a sakhan uh nusia taisanin kihemkhia uh cih thu zong kiza hi. CC le CNA ten Kawl galkap SAC do sawm taktak mah uh diam, do sawm taktak lo uh hiam, ci-in mipite a lungbuai ta uh hi. Kiteelna nang lah nai deuhdeuh ta inah, ahi zongin kiteelna bawlsak lo dingin galkapte nang zo takpi ding hiam, nang zo takpi ding maw, ci-inah hih Zo Khan Khual Facebook paninah ama i muhzia hong teninah tua banginah, hih tungtawninah nang i ngaihsutna om leh comment ah ngat in maw. Na hi a zomah US news sim ninah, US in nuclear galvan testing bawl ding pen Trump in thu pia hi ci maw. President Trump in US in nuclear galvan testing a manlang thei pen penin bawl ding Department of War te thu ka pia hi ci-in ama Truth Media paninah genkhia hi. US ten nuclear testing pen 1992 in leinuai-ah a nunung penin bawl uh hi. Nuclear galvan neihte puahphatna nei ding kisam a, Russia le China in testing bawl uh ahih manin US in zong bawl kik ding kisamsa ing ci-in President Trump in ama Truth Media ah tua banginah pulak khia hi. Tak cianginah hiah US President Trump pen tutung Korea gamah, Tawng Korea ah a va zinna ah, Sen kumpipa tawh na kimu inah US President Trump le Chinese leader Xi Jinping te thukikupna kipan ta hi ci maw. Leitung gambup ah super power gam makaite gel ahi US President Trump le Chinese leader Xi Jinping te thukikupna South Korea kipan ta hi ci. Trump in Chinese leader Xi pen great leader ci-in phat a, Xi in Trump peacemaker ci-in phat hi. Makaipi tegel kimuhna ah thu le la tampi kikum thei dingin kilamen hi ci-inah hih banginah news om ei. Tua ciah a zomah leitungah a hau pen company ci-inah company computer, graphic card, GPU le AI company ahi Nvidia company pen leitungah a hau pen hi a, company neihsa market value pen dollar 5 trillion nei to ta in nambat khat munah hong om to ta hi ci. Company neipa pen Mr. Jensen Huang hi a, Taiwanese American khat ahi hi. Tulaitak AI technology ah Sente tawh a kidemdem laitak uh hi ci-inah hih banginah thuthang om ei maw. Ok, tu-inah news thak lua Zogam thu ahi zonginah a tuamtuam om vat nawn lo ahih maninah tu-inah hiah tawmvei sung Pu Gin Kam Lian i thugenna ngai zom pak ni maw. Ama i thugenna tungtawninah i muhzia i gennop a om leh comment ah ngat in ci-inah gen nuam ing ei. Khai le video pan pah ni maw. Lem lel mai nge. Aw, nang na lungsim ang suak bangbang gen to bo maw taw. Hi pen a khah ta hia? E, khah ta. Kikhah khin e. Tu laitak ka lungsim a suak bel gam pualam a om ci ni. Malaysia, US, le gam thumna a tamzaw na. 2008 constitution pen tel pha lo i ciang a, thu a gengen hon khat a min tua. Tel leng a ci hi nge. Ka cih ciang pawlkhat in ah, i lawmte bel taih nai khol kei in, amau kuang lui ding lui deuh ding ei vei lua nam khol kei in. A ngah ding uh tua amau zi chin tung a mu tin cin maw. A yang idea kikhial khat a mai ve, Zomi sung mipil pipi in. Ei Zomi party ding kei leng Chin ten luang bang ding i ci khawng. Hih tawh kisai in ah kong sin pian nopna khat ah, ut leng ut kei leng Cian Khai party in bel kumpi sem dei ve. Tua hi ni theih ding khat ah, a Chin State bup gen dan ang ZNP ni ngah zong, Chin party ni ngah zong thuneihna om tuan lo. Bang hiam cih leh 2008 constitution nuai ah Tua hi na, ei ut thu tawh, vuanzi cho khawng, vuanzi khawng kipia ding hi lo, a chi khan upadin phal limlim. Ni guk khat kipuah nai lo mawk ahih ciang, i theih dingah, i muh khakah, 15 kum kitel ah, Zakhai pi ne ah, ANP Zakhai Amyotha Party in 23 ngah hi ve, MP pi ne maw. NLD in guk bek ngah. A yang guk bek ngah pen vuanzi cho NLD in ngah. Lotdaw ka sa zong pia hi ve. Ei kiangah zong telcing kei lo, Pu Mang Hen Dal ngon hong koih ve. Hih pen a constitution i phalna zui hi in maw. Tun kilaih nai lo i cia tun i gam bup ah ut leng ut kei leng galkap le Cian Khai mah hong hat veve dingin amau deihdeih hong pai lel ve, tua pen i theihuai khe mahmah ka cihna hi ve. 10 kum lai zong CNPA bai tuan tampi tang hang a bangmah om lopi hi zaw tuan lopi. Tuate pen mipi in tel lo mawk in ah, minam party khat in gambup ngah leng tawh ci mawkmawk in, i ngah zong bangmah kilamdang lo ding. Cian Khai hi, thu in lo, Cian Khai hi a lut ding hi bilbil sa pai. Ka cihnopna, 2008 upadi in ah, a zo peuhpeuh, a sut a phoih zote thu thu a pai ding cih bel om khin nih guk khat maw. Hih nih guk khat tawh kisai pen tu tawh bang a piang hi lo, lawlazi ngah cih lai zong phahsah bala ten tua zang ahi ve. Bang hiam cih leh, tua lan ei pen Chin Special Division in ah, 53 kum kitel lai a zong Pu Za Le Lian in Chin Congress a cih tawh lu in ah MP tam ngah pen ahi ve. A yang Gunzi Chok U Nu in ah, Za Le Lian nang naupang lai zi nei lo ci dih mawk ahi ve. Tua leh Captain Mang Tung Nung kia, Captain Mang Tung Nung nang hi na cih leh Pu Mang Tung Nung in, a nang democracy gengen a kei a me ngah lo pa sem ning ci ut keng, Daniel Lian dan ahi ve. Tua leh kua hi hen a cih ciang a, Singthang a cih a, Singthang in vuanzi a ngai ve, Chin zia vuanzi. Ci khawng om ngei lua hi. Hih tawh kisai bang 61 kum in ah CNO pan Pu Rang Nawl Khalkha maw, Kachinte KNCD pan Za Thang Sing a cih. Tua ciang Kayate Saw Lu Lu ten Gunzi Chok U Nu Bohute a zong a thu bawl lo hi ve. Tua pen upadi laibu na en leu cin si in thung zong om hi tua pen. Bang a sinin set om kikhiam cih leh, Gunzi Chok pa pen tetsai a pine a matte tawh kimu ding, tai pen ding hi ci ve. Tua khit ciang a man hoih a sak pen Tamada pan tung a ten ding. Tamada pan Gunzite khan thei cih khat om sak ahi ve. Tua in tua lai a upadi a pen Gunzi Chok in ah tetsai a MP te tawh ngih nai tai pen ding cih bek hi in ah, malai mani ya ma ho ba, မဲခွဲဆုံးဖြတ်တာ မဟုတ်ပါ ci mawk ahih ciangah kimu ding cih bek lel hi. Tua MP te gen mang ding cihna om tuan lo upadi a. Tua ciangah kilel ngiat in ah, bahu te a zong pan a lel uh ahi mang. Program nawl ten maw, tua pen sin thung in om hi upadi laibu sungah. Tua danin tu nang pen 1800 nuai a lut mawk ahih ciangah ut leng ut kei leng 1800 mang len ding hi ten. Nina ka gengen nih kuk khat maw, ai thei ngei lo ding. Puah khin hi leng bel lim lawm lawp om ven, kipuah nai lo in Hluttaw pan puah ding ci pan lai mawk in, a kah khit ciang puah dingin, tua puah ma upadi hong zang ding cih pen theihsa gige. Ka cih nopna lai-ah a thunei, bahu a Naypyidaw thunei ten hun khat a zui si nangawn a peipei hi ve. Ngetang 15 kum kitel a NLD bangin Zakhai gam bang myone 17 lakah sagih pen kilemna daihna om lo cin kitelsak lo mi mek cih khawng om lua hi. Ai thei lua. Tua ciang hi a ninsi party a cih UDP ahi a. Tua bang kitel kuan mahmah ciangah a voting card nangawn thuat khin ahi ve. Amau min nangawn tawh. A mawhna zongin a party phiat mawk ahi ve. A takah party khat pen kimawk piak hi lo in ah, out hi pana MI tawh, SB tawh, Sahtong nong tawh sisit in a kikhonpih uh pan hi in ah, amau tua la sisit lo maw a ci huai in, a takah commission te pen gamdang bang hi leh action lak ding sop lai ve. In ah, tua bang dan ahi giapgiap thei in maw. Tua pen tua i mipi in telhuai mahmah hi ve. Tampi tak on le a gengen mah hi. Chin ten luah ding hi ci khong gengen. A luah phial zong thuneihna pen Cian Khai hi mang hi ding. Ei bangin tha pia khol keng in, thu i neihna bilbel Cian Khai hi khong om bilbel leng tawm khat phadawm zaw deuh ve maw. Tua pen, let's see. Tu laitaka 2008 constitution et kik kul hi in, tua pen en lopi a, tel lopi a, ei deih peuh piang thei ding sak a mawkmawk hi thei lo, upadi in hong len. Tua thu khat mipi in hong thei lo hi sa mahmah ka hi ve, tua pen tel zo lo ve, a gen tampi tak om e. Tua le thu nihna ci ni. Tu laitakin pawlkhat tenah tua i lawm party thakte ci phial leng, ko pen a beisa dana sungta putu makaihna party lo hi a cici khong gen ci bang. Hih tawh kisai in kong gen ngei khat. Kei bang a sawm lo hi na. 89 ciang, 90 kum kipat lam suak ve. Pu Cin Sian Thang omna zum ah ka inn uah Pu Sun Cin Lian a hoihna hong bang in, Cin Sian nang kuan na campaign manager ding koih ding a cih leh, thei nai lo a cih leh, Pu Lian ta in ah, hiah na sungpa om pia pah lel ve, hihsak pah ve. Nei ngai ni cih pen i sih le sihpih ding kisam ahi aw. Kei zong gam sung bel hong ciah kik, 72, 74 zong hong kiman ciah. Hong hanthawn tengin zong Cikhum Bawngnawi tawh hong siat vat zong kum om lopi, ei sung teng bek hi cih pen hong gen e. Tua hi in kei zong tua ka lut a kipan a kikhawl thei nawn lo. Tua ciang hiah hun lai no zong za teng no cin, sungta putu cih pen Pu Lian ta cih taka i phat le phakhawm ding, i sih le sikhawm ding cih dinmun hi na. CRPP hong kiphot ciang MI ten tang zuih kei ven. Tua Paupaute kuamah hong dawm ngam lopi. Tua lai a va pai zel bel hong na sekin, hiah Pau Pu Vung Za Pau pai ngam maw? Tua ciang Do Pau maw? Cih bek hi, Pa Suan Zam hong suan. Tua lo dangte mahmah zong pai ngam lo. Biakinn a pai dang zong zui, siga le zong zui, a kilau ngiat hi, tu lai bang lo. Tua hun lai in tua Paupaute kom mawk na hiam, a ci huai khat thu khat maw. Tua ciang nei ngan zi leuleu a bel, u le nau sungta putu a thupit veve na khat ah, Bu Thu Ung San in ama cabinet a sanggampa. A koi a Azania a pau le sanggam a upa maw. Tua ciangin ah MNF ah Pu Lal Deng in zong A sanggampa mah a upa pen do ka tha ko le. Ci khawng e, si le kisihpih ding ci bang. Tua ciang Khetsu nangawn in zong a naupa mah amah thuap dek ko le. Ci dan in naingan zi bel tua dan a kisam veve. Tua in tua pangten zong bang lo khat a tua le sungta phu tua kipanpih ngam ding tua thupi. A hun ciang kitaisan, ulian ta cita kitaisan ci khawng bel a hoih khol lo maw. Ken tampi tak se leng ka phul khak le ka theih tua hong gen hi ing a. Upa Win Mele a Aung San upa a si a zania. Amah unau mah pa hi. Cite khawng a om lua hi na. Ei zong naingan zi sep lo bel hong lai nadingte mah tu in kituai lo phamawh e. Hong hanthawnte up khit dih lo. ZNC a phot cil lai-a tua lai ei mi suangbawlte minthang vangvang hi ve. Suangbawl teng mai lo hong hanthawnpi. 10,000 khia zong om lo piu. A phot khit ciang tawp san hi lai. Tun a nungta lai om e, hong kin nawn lo. Tua in a naingan zi pen sawtpi sep ding pen ei naihuai veng thupi. Ei ang kei bang ka naihuai luate kuamah om lo khol kei in maw. Sep cia kikhawl thei nawn lo kisemsem hi na. Ka gen thei zel khat. Nungkal in a PRCF meeting om ung in a mi kimu maw. Naingan zi U Suang a phoih a kei zong hil ve. Kei tawh San Yun Lun SNLD tawh Muante Dr. Min Su Lin tawh ko thum. Ken bel tua ni a gen e. Pathama miuset pen U Khun Thun Nungte, U Cin Sian Thangte, Nai Thun Ting, Nai Nguin Tingte om nawn lo. Tuna ko Dutiya miuset kei San Yun Lun Dr. Min Su Lin pen kum 37 a cing dih ta. Ko Dutiya miuset nangawn kum 70 val ta. Tua na gengen, i gengen. Federal ci khong pen ko khang zong kimu kha lo ding. Tua no second generation, third generation te na i policy tungah i din gige ding. Tua thupi hi. Pilna zong un lai sim un. Cia ken hanthawn. Tun zong tua mai ve. Ei mi politics lamah hong khang ding, ko pen khang nihna ci leng khang thumna ten tua i let ding. Tua i manin ah tu laitakah i let ding dang om mahmah lo. Zogam Charter bek ai ve i bulphuh ding. Tua len gige ding e. Tua policy pan pial lo ding. Tua i leh third generation ten maban hong zom zo ding ve. A piang peuh lawp a tai hun uh ci bang pen hi thei khin sam lo hi ve maw. Tua danin om hi ci maw. Tua lo bel candidate Bible ten khin ung cin zong ka dong khol se hi a. A hun ciang suak in cin. A min suaksak ngam nai lo ci phot uh vel. Amau thu thu hi ta vel maw. Tua danin ah NLD nangawn democracy thuman thutak a citen a hun ciang hei veve mawkin hih i pukapten bel hih ngamlah nei kei ung a ci mawkin hong hih lel kha dingah um kai. Tua in ah tua khong a telhuai e. Chinten bum luah ding ci khong kikhem nai le up khak dih lo. Chin ci thata Zomi ten zong Chin pi ne bup MP nga zong thu kinei dih tuan lo. A wunyi chok pen Naypyidaw pana Chiang Kai ten amau ming koih lel dingin wunyi chok thuneihna. U ding a tel cing lo koih thei duai ven upadi a ci khong. Mipin a tel huai khe mahmah hi. Khatvei ciang tel lo pi peuh kihanthawn in um takpi ci khong i mipi sungah dinmun om a in thuman i muh ding a piang thei ding thu. A piang thei ding hi lo, a piangsa e. 2008 Constitution nuai-a kitel i ciangin ah tua zui mang pai lel ding hi ci tua. A tomin tua teng gen nuam ngei, lungdam ei guai. Hi cian ei Pu Kam Lian. Dena na genna tawh kizui in ah sungta putute cih dan a tun pawlkhat in ah i mi muanpipi bangin tua bang a lai at giapgiap ci leng. No Pu Cin Sian Thang bang tawh na sep sung un ah no sang a thong kizaw, tamveipi a kizaw, panmun na koih loh khong a om hia cih khat. No sang a sem zaw napi in no bangmah mun pia lo cih khong a om mai hia? A pai a, a dawk a hong dawng ngam lo ven bang cih ding mite. Tulai dan in kilau ve. Tua lai galkap MI-te thuneihna hi mawkin ka ci veleh, niangtu saipai leng zong zui, an ne leng lang zui, kikhopna zong zui, sigalna zong zui mawkin zong hopih ngam lopi mite. Kihopih mah leng zong ai mai pan kua hiam ciang dong ding e. Khat vei bang U Dai Cin si lai, sigala pai. Ai mai pan zong zui le kinoksen nge ngai ci le kua hiam ciang dong. A ko mipi a teng khat mite tanga sem hong thei tam lo dia, ko ka thei lo hang thei khin zo keng ka ci san. Ci dan a mi e. Tua leng tua lai a gim a tawl piak lo zong ke. Om ke, hong pai kei lopi bang ci piak thei mawk ding. Cite pawl a thei huai mawk. Nang bang minam na bulphuhna tawh tua State Council ah hong sapna nang na nial hi na. Tua lai-a hong gensia ut bangbanga hong ko pen Zomi teng mah hi. Ahi zongin tun Dr. Mu Thang a piak uh tak cianga i Khalkha lam lai lamte lah kam khat zong a pau om lo. A Zomi sunga nang i ngah lai-a ut ut a paute lah ai mit deh bang mawk ven a, tuate pawl bang nang na koi ci muh a, ei mi sung bang a diakin midangte bel thu khatin ei mi sungah ei i hih tak cianga pau kei in a, kichengcheuh kei in a, midang a hih tak ciang a pau ngam het lohna tawh kizui in a, mipite tungah bang na vaikhak nuam a? Tua tawh kisai pen ei mi bel siang gen leng zong kizawng man ei ve. Zong bahututa nei lo. Nainganzi nawhkhakna om lo banah ngah peuhpeuh, hamphatna om khempeuh la ding cih ngaihsutna bangte i khuak sungah kituan hi ve. Tua mana kei bang Pasian nasem khawng mi minthang ten bala lo Pasian in chance hong pia hi cih khawng gen kei mai. Ken bel Sahlan 118 dana, U Liante Muansang Pasian muanhuai zaw hi cih ka bulphuh ngiat hi. Kei zong kisik tuan keng, tunin tuate ka ngah lo hang zong khasia keng, an la ngawl tuan keng. Ahi hang i biak a nungta Pasian in hih hamphatnate sang a lamdang zong pia thei lel hi cih kei upna hi ngiat hi. Tua thu khat. Tua ciangin ah thu i kan zawh loh man hi in ah, ko bang sai sia sawngpa a datte tawh kithei ci leng kimu zel. Tun Dr. Mu Thangte, U Van Cheute pen mattan sungah Kawlgam nainganzi a mi hoih a kiciamteh nawn lo ei. Siang gen le U Van Cheu bang pen duh tamada ci leng maw. A kiman le kiman ngam lel le bang a ci diam a ci, si diang lo ding. Aung San Suu Kyi in ah upadi tawh kituak lo zah dong a duh tamada a koih ahi ve. Bang hiam cih leh ko ka dotdaw kah laitak uh in ah, tamada dingte pen gamdang i hamphatna ngah lote, khansate hi lo ding ci ahi ve. Amau tua laitak a New Zealand a tate sang kai ve. Scholar, huhna ta maw. A takah a cung muan lo. Tua ciang Kawlgam ah a tawm pen kum 10 om ding ci lai in, tuate complete lo ahi ve. Ahi hang tamada khan tha hi pen Hlutdaw ah mi guk kiseh ve, MP maw. NLD pan nga, galkapte khat. A mekhuai song phet ciang a galkapte in lel. Tua galkapte tua thugenpa spokesman pan ko Tatmadaw ta kusale teng pen Hlutdaw pan mading cin kha nung ci a gen khe ve le. Tua zahta khan in a sihpih ngam lel ding e bang ci de a. Win Myint zong a khep lohpi tuni ding thung kia sit tuan lo. A tangthu hoih nawn lo. I Pu Mu Thang zong sia kei e. A yang 93 kum lai a gen bang bel Amyotha Nyilakhan hoih mahmah e. A yang tu tung ciang leuleu a lah ama cian kha i party zong i sam in cin ahi pen. Kawlten tuni theih lo hang Kawlgam bup level ah nainganzi tawh kisai mi lai a tat ahi ve. Ni khat ni ciang suak ding. Tangthu hoih lo hi lel. Tua in ei pen kei bang bel tangthu hoih a bawl zong kituat keng in lamdang ka sak ni kum in ah Thai ah, Thai ah PP cia Most Forward Party ten seminar khat bawl pai ci leng lawmten mei sedin amah pen council zong kipian sang lo ci cia amah bel thupi sa luang lo set ngeingai uh e. Ei mi le i san lo hai hong sa lua ci bang a dan in ah i ngaihsutna kibang lo dan in ta cin tua ding. Tua hi na, tuan sang ma leng zong tun i Pu Mu Thangte khong bang a kawngsil omsak nawn lo in, ka long a cianpi peuh ci lel takin thu zong nei khol nawn lo ci bang a hi nawn. Khat vei ciang Zomite zong kei a kipan zong hi ni, hamphatna ahi zialzialte pen nainganzi siam ei kici mawk ai ve, tua hi khin lo hi ci mah tawh. Tuate pawl pen sawt khan tua lo ni khan ni cia gial dawh. Tua le ka gen nop khat lai-ah, tu laitak ei mi a tamzaw in Zomite in sanggam Chinte pha zo kha ngei nainganzi a ci zong hi mah takpi e. Tua amau makaite 88 lai-a Khalkha khuasan dah piah ding a taimual suak hi ve, Kachin gam a tung. Ei 88 lai-a Tedim a dial san khim Singam a cite khat mahmah zong pai lo pi uh. Singapore khawng a omte vive ve. Kikha hi ve tua lamsang. Ahi hang ka lung ngaingai ciang ei pen bilbel ah Jesu masak phot hi ve, Pasian zong masa. I lawmten bel leitung thuneih nopna nainganzi bulphuh. Ahi hang a sawtna ciang ei a pen Pasian kipsak veve ding, lawhcing ding. Amau pen Jesu bulphuh kha lo mawk hi maw. Tun America zong no gam thum nam ten thei dih ve uh cin. England gam bana biakna a suakta, a suakta loh cianga a suakta nuam tengin paikhia in Jesu bulphuh a paina pana Pasian lamna na tawh America tai piang. Tua a paikhia teng pen a paikhia lan amau gam tekah a pil pen, a hau pen, a lian pen in khol lo hi. Tua lan England khong parliament om khin, Wunzi Cho om, kumpi nangawn om khin ahi ve. Tua pana paikhiate sat gam pen thupha ngahna pen a nungta Pasian bulphuh in tua zong masa i mana thupha ngah hi ci pen tu laitak tua America thupiang khong tua ka tuat ciang Jesu mah bulphuh tentan ding ci ka gen tawntungna. Tua i manah online pan a zong Zoom pan inah Zomite in I love Zomi, we love Zomi sang, we love, I love Jesu ci photphot masa leng lawhcing ding hiang ci kei upna sandan hi. Tunah i gamah mi khempeuh lungsim kisia e. Topa Jesu sang thauvui thautang peuh muang zaw maw, kumpi peuh muang, hamphatna peuh tuattuat cih maw, Lai Siangtho tawh a kituak pha lo, i upna zong kip lo i tam a cih a ngaihsut huai hi. Kei tua ZPRCF meeting sim ciangin ah party khat takin genna bula gen un cin, nung bang kum cin kikhopna ka gen ahi. Ko khang nihnate, tekta khang thumnate in i policy tung na din ding uh hi, PRCF policy a maw. Tua leh bangci ding ciang, Kawlgam pen kum 5 sungah online pan zong en ing inah, leitungah nainganzi thuthei a kici England pan Doctor Aung Khin te, nainganzi tongtat Caw Zan Ta te, ASEAN gam a leihla Mangkang ten zong tua ci ding ci gen. Khat mahmah zong a tung om lo. Tua leh bangci ding hiam, Angkel aw ci. Ka biak a nungta Jesu Pasian bekin thei in ci ka ci hi. Amau Jesu Pasian hong theihsak ciang gen hong ci ngeingai bong ven zapi ve. Ni khat ni ciang teci hong pang dong ding hi a ci kai ve. Tua dan inah bangbang i sem zong Pasian bulphuh ding. ZNC zong tua hi ve. A phot cil a Lai Siangtho kibulphuh ngiat, thu kingen. Lawmtengin taisan. Ahi hang Pu Cin Sian Thang in hong makai, a lungsim khauhsak, matna hehna thuak an duh gilkialna tampi tak a innkuan sungah buaina om. Lungkia lo, tua lungkiat lohna zong Kha Siangtho in a piak ngaihsutna hi ve. A tawpna leitungah UN dong inah Zomi party om hi ci hong thei. Tan zong khempeuh hong thei. Pawi om simang kisam hi ven. Tua pen hong kimawksak cih bang hi lo hi, party khempeuh kisam hi lo hi. A theih teng uh, thupi a sep teng bek hong sam hi mawk in, tua masaten Pasian i bulphuhna hang hi cih kei upna hi ngiat e guai. Tua zong mi kim na kigen sawn la. Tua i Zogam Charter zong Pasian mah bulphuh tentan ding. Tua ciang ZPCC zong khat vei kong ciam ding. Bang e, a website phot le Lai Siangtho mun a zong un la, ya Sian Pu ten thei dih ve cin. Khat hong koih limlim leu cin. Tua pen i ma pai zaw ding. Jesu zong masa ding bulphuh photphot leng ka cih tawntung ahi ve. Tua ciang i gam sungah hun khat lai CCOC hun lai cin AZBC om lai. Ei lam teng bangin pawlpi tua tam lai lo, tua za. Jesu in Topa hi ci kiawng ngeingai a mun mualah Jesu bek kici. I pawi lamten zong Jesu bawi a si ci awng ngeingai. Ei ang tuni donga, tuni tanah Jesu in Topa hi a cici tengin bang hanga thauvui thautang muang mawk. Thagum hatsuan tawh minam khat zo ding, gam zo ding, leitang uk ding ci i ngaihsutna pen Topa Jesu zia hi pek mah lo hi. Tua in tua pen Pasian dan hong pia lel ding ci pen kei ngaihsutna pan hi. Ka cihnopna tuna zong i lawm tengin Jesu sang thudang naingan zia thu nei ding sawm in ngian tampi tak nei. Naingan zia zong, sipuai zong, lumu zia zong lawm ngaih nangawnah lungsim kawi nei khak leh tangtung zo lo. A tawpna sia veve hi ci maw taw. Tua khangthakten i ciapteh gige ding vaikhak nuam phapha hi kawi zo. Dam hi. Tua kitel nang man le PDF te koi ci ciang tung thei ding a ia, Pu Kam Lian? Hi lian bil gen ding hamsa. A hiang ka gen thei zel lawmten sang zo kei na. Ut leng ut kei leng Aung San Suu Kyi pen hong khahkhiat hun khat hong om ding ahi ve. Pasian zong lam hong lak khin e, ken ka vision a mu khin. Tua ni ciang aman pen thagum hatsuang deih lo. 89 kum Irrawaddy a pai lai zong galkapten ngim gawp ci leng. A tun ciang interview a gen e. Kei pen in ah thagum hat suang lo, letzong nih suang lo, thauvui thautang suang lo, phimbil tawng khat zong nei keng. Kilemna daihna bek hi ci ngei maw, tua thu khat. Tua le zan diak a kimuhpih, tun NDF a lut ven, NDF la kiphiat leuleu ven. Daw Sanda Min zong kimu nge, hia India te i lula zinin maw. Nupi nun pen amau teng a kimat khit ciangin a piang PRCH, CRP, sorry, NUG cih khawng maw. NLDC cih den theihpih lo hi, ko thei kha kei ung cih bel hong gen ci, ni khat ni ciang tua hong gen de. Tua hong gen ciang tua gam thumna diangdiang hong kan bel tavai ven cin maw. Tua ciang galkap teng ngaihsun leuleu. Kong gen thei zel khat e. Hih union pipi thong suk kitam ding hi leh. Ei sanga siang ngen leh Kawlten it zaw ve. Ko a hi a ci kingkeng hi ve. Tua mun ang kipawl thei ding ve. Tua dan paipai le bel i pi thong suk kitam mai thei ding ve. Lawmten la kei peuh le a kitam zong ei zong phamawh sa la khol lo le le maw. Amau bel ko a hi a ci phadiak hi. A cih takpi a la a kineisak uh hi na. Kong gen ngei khat 16 kum Naypyidaw ah pi thong suk ni om in ah. Nupinu zong kah e, ko zong kah. Tua le Myanmar Now ten interview hong bawl in ah. Uncle aw, pi thong suk nih bangci khansa na hiam hong ci. Pi thong suk nih cih mawk pen, Panglong sa suk pan a hong piang hi na. A pi thong suk nih ciangah Panglong sa suk vai kigen mahmah lo. Pawi kibawl den. Ka lungsimah pi thong suk nih pawi pen ko tailin-ta ta dinga takuh takah maw hong kihsak tawh kibangin khansa ing ci kai. Tua le tua le pia za tupin bayin no no tha ci khong lak ai bangcin na khansa hiam ci. Ken tua te khansa king ko tua dan Kawlgamah kihel nai lo ing. Tua pen Kawlte tangthu kumpi thun tailin-ta te zong kisai kei ka ci hi maw. Tua dan mahmah pen pi thong suk pen ei a hi a ci mawk ei. Ei khong bel hong gen nop lo hang a belh bawm ang tua thil le. Tua ni khat ni ciang hih nu pen dialogue om lo phamawh veve ding ai ve. Tua ni ciang hong gen khel lo de ve. Ka thau kha ni ci ngei lo de ve. Amah pen ngeng cei nu bel su hi lailai. Tua hi na thau tua lam pen tha pe lo hi ci. Amau theihpih lo takpi hi maw. A yang i pu sa san bel Ana tengin ka om ci pongmawk ven. A thei le man thei kha ven cin maw. Amah la dong ngei khangin. Tua dan teng om ei kei ngaihsutna tua in. Tua danin amah hong lut le bel tua thautawi a diakdiak Kawl PDF teng a langsa tamzaw kiam pah ding thei ve. Kawlte ei bang lo. I pu i pan Kawl a Zo lam kop cing. Hu sang panpih zuai dih lo maw. Amau pen makai khat tung ding bilbel nungin a cih peuh kimang. Ei bel kinelnel pawl hin maw. Tua in amau tua lamsang kihei nading baihsa mahmah. A tawpna zong a leilung mai dih lo maw. A khun a dih khat ngen ding e. Cih zah dong hong tung ding ahi. Tua ciang no zong leitung thu na kan leu cin. Leitung gam khempeuh ah ci mawk ni, gam tuamtuam ah. A gam a uk kumpi, ana sin peuhmah gam sung pana thau ui thau tang tawh do a ei tha tawh a kizo khat zong om ngei nai lo. Mawsi dongin zong a zawhna dang hi lopi Russia te huhna hi. Vietnam zong Russia le Sente huhna. Tua ciang Cuba zong Russia te huhna. Libya khong tua mah. Ei gam sung pan ei kitawlan zo lo. Zan diaka thupiang bang Syria bang pawlkhatin ette huai ci. Ette huai ta zong Syria pen a beisa kumpi sepna US te le Israel ten a vankholhna thau ui thau tang koihna teng pen vanleng tawh kap khamin a cimawh hi lelin America le Israel te huhna hang mai ve kikhelna zong amau gam sung pan a tawlan zo zong hi tuan lo hi ci maw tawh i leitung paizia hun khat zong mipi in a theihuai khe mahmah tuam. Tua in ei lei kitawlan tawh bel kizo keng tek leitung a zong om nai lo hi mai. Ei lei pi tun pan ei tha tawh maw kumpi khat langpang a zawh ci bel om thei lo ngiat hi. Ci pen kei muhna le ka simkhakna tungtawn a tuang gen a ngei guai lungdam ei ci pha ba le gen lo don om na le maw. Khuapi sung tua PDF support lam pawl in ah Pidawta khawng Budiman khawng zong Tonzang khawng ahi zongin ah khuapi a kikapsia teng pen gam hoih le kumpi hong lamsak kik ziau ding hi cih khawng gen ve le tua vai nang na koi ci mua. Tua bel sun na ngai zong mat thei dih kei. Ka cihna gamdangte man a huh kei le koi ci pian zawh ding tua pian le thu thawng dia ci maw. Tua Zinling nangawn a kizo lopi gal ci thada. Mandalay, Sagaing, Naypyidaw, Zinling teng kumpi in bel puah ve, mipi in a kipuah zo tuan lopi. Tua gen lo US nangawn ah California inn kang lo kangte insurance a neiten bel lam zo ven cin, a nei loten bang lam zo tuan ding, kuan huh ei a kumpi in huh zo tuan lopi. Ci khawng ngaihsut zo le. Tua khawng PDF lam support pawl in ah a lamsak kul ta mai lo dia. Tua le a tawpna Pu Kam Lian a beisa a tua NUG hong kiphot cil in ah ei bang ZPCC bang pen NUG ten ah hong kimuhpih masak penpen hi in ah nong kipawl uh dia ci a ZPCC in a diak a ZPCC le a ZCD teng mah makai teng mah tawh kikamkupna tungtawn in ah kipawl lo ding cih i kizop lohna maw taw. Tua vai tun a CNF te bang Chin lamte bang pia amau lawmte la sap tak cia pheksa a i ngah lah khak le cia delh pah in ah ei ZPCC bang in ah ko hong kipawl zo kei nung ei cih tawh kisai i kipawl lohna tawh kizui in ah na kisik a kipawl leng hoih na sa zaw a cih khat nang i muhna mipi i zak ding in ah. Tu laitak din pan i et kik ciang bel makaiten kipawl kei ni a cih pen ei pianpih khawk zaw in kei cin Kha Siangtho in hong phal lo hinteh, Pasian phal lo hinteh cin a hoih zaw in tua ding. Tun amau pen i gen thei zel e, leitung pen East le West a kikhen in ah hun khat lai-a gam a daih lai-a maw, tua hun tung kik ahi ve. Tun Kawlgam bang pen Sen, Russia, North Korea, Vietnam, Cambodia cihte pawl tawh a si osu a pai ve. Tua hi cianga a nau osu pan la miauhpi lo ding. Bang hiam cih leh American zong a hatta zong Sen khawng tawh maitang kimu a kisiat ding a ut tuan lo ahi ve. Tua hi in amau pen damdam a bei ding cin kei bang ui. Tua ciang simmawh nai ken ko Hluttaw a kah khawm ing na. Hluttaw kah lai ang a kizang lo pawl hi khol lo hi. Tua ciang a nainganzi idea zong nei khol lo piansa kai ve a sep dan maw. Oi nung khan zong Pi Ci Ngai Mang Malaysia pai dan zong Yin Maung te hong zong kimung ci e. Amau bek kin na sak lua ci maw lo maw. Tua hi na piang thei ken te. In tua te pawl bel i kipawl khak lo bel Pasian in phal lo hi. A hoih zaw hi ci kei hi ngaihsutna hi lungdam hi guai. Naupang lamlahna hi na cih khat tua khat thupi sa ing ei.